Hello guys, welcome to my channel. Hingke tini ni vlog o hingke chwng chini first, ani mane first short film, Kokborok short film khlaina bagwi ready wnglaijak chwng tabuk Khumulwngo. Hingke chini o tini shooting mane tamo sanai kisa ang excited ani first ni bagwi. Ko ukulugo shooting choli tongo chwlani part. Oboni pore ani part haino hinkhe omono mane kunu kitu kiriya haiphano kisa first bla obagwi kisa tamo sanai excited bo hinkhe oboni ta norok naitoknai ani o video no choyasak. Hingke chini short film ni first take chwng nai tongo, chwlani part, kam khai haimani. Hingke abono nai tongni ani vlog choyasak. Hingke omoni pore hingke no ani bwrwini part phainai ta. Action. Nari jombo no. Tamo sana ro? Kisma lasiya ra, ang hai khe kok sanani. Action. One, two, three, stop. Action. Hey, hey, tang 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 ha. Tang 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 ha. O para tang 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 tang. Hey, nwng de, nwng kisa laijakma hai, kirjakma hai wngwi tong ta bwrwi bwskango ba. Nini gana o don tong bla. Rich person do, thik ase, action. Do, ang khnai do. Ready? One, two, three. Hai. Haya ko, ano basi. Phadi. Basai. Oi, manai da phadi. Phadi no bisingo. Tam, tam dong sa. Hai tong mani phadi. Nge kho. One, two, three, action. Phadi bai. Action. Tam bai dong sa nang khe nok rogo. Hai tongo manai nang khe. Ang bai kota hai no. Nang nang bai kisa malai ni hai meta tam khe rok tong nai. Asole basai. O thaijingo ang oro lama o nuk phai mando. Nang ko nok bwskango no ta. Bo it bokhorwi tongo. Bo khe sabo. O, amo chini parani no. Iko, mane buma bupha kwrwi ta. Ni amtwi ta sako de. Tam saro. Hello. भाई, ये क्या चल रहा है? मजाक चल रहा है क्या? माने नंग तो Shooting khai tonglaio. Sadi wng tongkha. Nwng tisa ani mobile. Ani mobile behind the scene. Tabukni part. Ready? Tamoni je ke producer do joton chop, joton chop do. Ready? Khaidi, khaidi, salaidi. Bini nahadi. Salaidi. Ayang ro ta nahadi nwng. Nwng bo ayang ro kuni yang di ta nahadi. Buino khel ta khai. Buino.